Cuma meunyoe uroe nyoe takalon, peue ék tapastikan? Pertama, droe teuh ileumèe peureulèe nyoe beugla. Nyang keudua, keuluwarga. Meunyoe lakoe na peurumoh, pastikan peurumoh beuglah ileumèe peureulèe kalau sayang istri. Supaya beubeutôi-beutôi fungsi pemimpin rumah tangga adalah penyelamat isi rumah tangga dari neraka. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Padahai that jingeu aju nyoe peurumoh lôn ka beureh ileumèe peureulèe. Bèk tuwoe teuh. Ha. Hai tanyoe biasa keu leubeh tapeubeureh dapu ilèe. U dapu ka beureh, breueh ka na teuh. Atra jih kosong hana teuingat teuh. Bajèe gohlom peunoh mari. Tapi keukosongan nyoe, nyoe bahaya. Wajéb di ateueh sidroe lakoe peurunoe peurumoh ileumèe peureulèe. Wajéb teuh lakoe peurunoe keudroe. Oh, na teungku seumeubeuet. Seumeubeuet peurumoh gob nyan bantu lakoe. Tugaih lakoe bantu, bantu teungku. Man terima kasih keu teungku ka geubantu tugaih suami. Aneuk, tugaih mak ngon yah. Pastikan aneuk nyan beuglah ileumèe peureulèe. Dan nyan ileumèe nyoe nyang paleng peunteng. Dan bahaya. Bahaya hana lapangan kerja, kon sekedar kehidupan. Uroe nyoe hana lapangan kerja, na bahaya. Bahaya jih, hana ék tapeusaban droe ngon gob lagak. Man meunyoe keu udép, boh-boh bi jeuet taun laju udép si, walaupun hana mangat jih. Oh, keu geuh tatôb aurat, monja-monja jeuet tatôb, nyang sah taseumayang tatôb aurat. Pane na susah dah. Nyang susah keuh hana ék tapeusaban model ngon gob sagai. Hana ék tapeubarô lagèe gob na barô sagai. Merasa minder karena penampilan tanyoe di bawah gob sagai. Meunyoe untuk keperluan, tujuan pokok kehidupan, hana tinggi kos jih. Pane na tinggi? Uroe tinggi kos jih, bak sapat-sapat ngon gob sagai. Hana honda tajak teupak, oh, masalah. Oh, hana ék tajak, taduek keudroe teuh, bèk tajak. Oh, pun masalah, dari ibadat keudroe teuh. Ha. Karena meunyoe untuk menuju akhirat, kos jih hana setinggi kos donya sebenarnya. Mau sangat. Yang kedua, beramal. Beramal nyoe han ék meunyoe pikiran hanya orientasi kehidupan donya. Pakriban masa depan ukeue nyoe lam donya nyoe, tanyoe beuleubeh gèt. Pakriban ekonomi kebutuhan udép nyoe beuleubeh sempurna. Nyan saja lah ulèe, lupa akhirat. Nyan bak ureueng nyan hana peue taharap. Beuseumangat mita ileumèe dan beuseumangat beuramal. Nyan hana. Kenapa? Hatinya gelap oleh cinta dunia. Nyoe watèe geukheun cinta dunia, kon bèk na sapeue na, salah surah. Orientasi hana dunia. Orientasi beramal. Peue mantong tapeubuet niat jih untuk beramal. Hana dunia, hana masalah. Na dunia, pih hana seunang that. Hai, kon nyan ukuran. Ukuran jih bermanfaat di akhirat atau hana. Ata nyang luput hana tasesali, ata nyang tadapati hana tabanggakan. Hana bangga tanyoe ngon leubeh donya tanyoe ngon gob, hana minder ngon kureueng donya tanyoe ngon gob. Nyang penting ilmu dan amal, itulah takwa. Sehingga nyoe keuh neupeugah lé Nabi, "Lôn hana pernah kagum lôn kalon manusia nyang hebat dunia jih. Tetapi nyang lôn kagumi manusia-manusia nyang hebat keutakwaan jih." Itu manusia luar biasa. Ureueng hebat donya le. Tetapi hebat akhirat, nyan nyang makhluk langka. Maka langkah jih zuhud. Jangan menjadi pencinta dunia, tapi nyoe hal yang paling berat, bertentangan ngon tabiat dan bawaan nafsu. Pakon Allah ka neuciptakan manusia punya nafsu yang cinta dunia. Berpikir instan, berpikir yang paling cepat. Meunyoe nyang treb nyan hana galak, ya ukeue nyan hana piké. Yang penting uroe nyoe, uroe nyoe ju. Ha. Jangankan ladôm ureueng si nyang paling brat bangai lom si piké siuroe keu siuroe nyan. Hai uroe nyoe ka bèrèh, ka bèrèh. Toh lam dua uroe nyoe ka bèrèh, bèrèh. Nyang carông bacut teuk berpikir depan lebih jauh. Nyang brat carông lom, kon cuma depan kehidupan dunia, masa depan setelah dunia. Maka zuhud. Tapi zuhud nyoe, nyoe keuh hinoe peureulèe ileumèe.